Mikumo hi pheisā sing, lan sing, jiakhava, Vareli malaithui kahai sākapai jidala chang. Laga Varena langsomili thāda, ningchāng yang. Nawui ming khipā hoda? Thanthan hola. Class kayāli kāda lei do na? Nursery. Nursery li. Hili yanglu. Hili yanglu. Ish, ngalā khamathā ve. Khi school li kā jido? Agape. Aja ameiva atheila masing zatthura ko, khaoli yangke, amei mazangle. Mithaiva. Chewing gum akha zangda lei. Ne. Thank you. Thank you. Welcome. Themnai ve. Na lairik mathāda pālei yo. Nashi shimkhurli lei do? Ara azinglila? Ara chi azingva chila? Oh, ya, ha, leikashi. Acham phālāk pamlo. Ara church, aramwui church pastor li, yaokahomali kālaga hun kakharchan kasā khuiki kajina. Ina awunga shina ara shong lei, chieina tālaga hi, mai kālaga hi stair va hi, straight sangngaiakhava ara chili church theikahai chi. Thāda kālaga kāyangsa. Aruiva ya. Chākhama hila thāda. Ram hi katonga ngarui sālaga. Mong maji kateo teo thāda ngateilaga. Thāda, chā, achakva chiya. Phungli pansāhaida katonga hi thāda khangarui ngarui sālei yo. Thāda ina chitheike. Ram church kāpailaga ya. Chākhamawui ojā eina hunkha atam, khararchan sākhavai atam samphang sākhavai ningshinai chang. Ojāwui rimeithuida, ojāwui ming kala ojāwui ram yang, ojāwui permanent rida, kali, kachiwui eina kathāda rākhala jiva chi. Chikathā chi kateokha, laga shimkhurwui, apreivawui ming, kala naongarāna kayākha lei, chiwui chi, thāda teomeikha da mahāngmipaira do ojā. Hāngmilu ojā. Ili Robin hoi, Reverend J Robin da zatnai. Arui Chajo, J N chang zatnai. Thāda, laga i khikha, i original va Khamlang nei. Khamlang ya. Khamlang, chieina Khamlangwui eina, arui sāva sāva, arui Assam Khullenli hongkālaga, Assam Khullenli, rāsanghailiva. Eina, isāva sāva va Khamlang nei origin hi chang. Origin. Kailaga ishi katongala Khamlang thāda Khamlang nei jihaoma. Eina Assam Khullen hongkālaga Assam Khullenwui eina arui 1969 li hili Chakhamali hongrai. Ithum hongkharā atamliva Phungton da hosai. Oh, Phungton da yang? Phungton. Okay, okay. Eina ara Chakhama da ngachai kahainei. Da chiva chiya, chiwui khangachei maramva chiya, tarākha mahāngi. Kha chithāda ngachailaga i thāda teomeikha ministry hi sālaga miramlila sāzatla chi, ishi Chakhama hili sāda khalei hi, na kaphangā, church kaphangā li zatda lei. Laga hiliva kum tharukli zatda lei. Oh, church kaphangāli, church matili rida pastor sāzathaira kaji chang. Oh, kha khi pastor, khi mali sākahai do? Arui Hortonli sāhaira. Then ara Namashi Khunaolila. Then Singkaplila. Then ara khikha Laikot Phaijol da Kharamwui tribe nei. Kharam jiakha tribe akhawui ming nei. Da chilila vāsai. Hānglaga. Laga arui hina hili. Thāda iramli pamda sāda khalei. Kaphangā pa? Kaphangā. Zingkumna katharukali zatda lei. Okay, okay. Na ishi, ipreivali Leishiwon Jajo. Oi. Ai nao khani. Nao khani mang e. Mayarnao akha, shanao akha da. Ameipa chi na Shillongli pamda lei. Laga arui achārva china ili Senapatili. tamda lei. Oh, kayākhali tamda lei, to kha? 12 li tamda lei, aja chi jang. Ameipana va? Ameipava graduate kuplaga ara tamva chi matammi kida Shillong li thāda amak ngarāwuili pamda khaleina wo. Oh, thālama. Thāda. Thākha va, ojā hi kateokha huida rasi sā jila. Mai, mai. Oh, chithālama ya. Oh, tāphaira thākha va. Kha arui ojāna pamda khalei Chakama kha hi ojāwui ram jira ma jang. Hi church member va kayākha lei jito, active member? Active member hi thāda 246 wui chang. Laga population va 300 wui chang leida lei. Chithālama. Oh. Shimlakna hamphangā shikha mang e. Chithāla. Oh. Da, kha ojāna phungda khalei church hili, azingli leida khalei society jira ma yang, women, CYS va, kathāda mai, ot sā women leida lei, laga CYS leida lei. Athum katonga thāda church na yangsanglaga run sāda lei. Chithāda athum kumkumwui, chithāda resolution ngavālaga, house li approve khuilaga, chithāda sāda lei. Arui yaron ngalāva kathāda lei to, church yaron ngalā hi. Ara choir shipam mihoi mi lam maleithura. Oh. Kachungkha chang hi chithākahaina, ojā aruiva. Ayarli jong pamserhaina wo. Chieina arui hi thāda matingkā kachi choir shi ngasak yang eina, mi phangā tharuk, shini chishatna kachung sālaga, chithāda, ara, church hila choir shi, choir bingna, yaron ngalābing hina ling, thāda lumkhangasakna jida lei yang church hi jang. Chithāi. Kha thāda ramli aruirui pamda khalei yaron ngalāva kayākha shi leisāni to, arui CYS Christian Youth hi. Achāva tharā shikhava leida leilāphai. Oh. Kha kaikhanala meeting kathāda makāla lei ngavāhao, rakhali. Chithāi, aruihonwui. Thāda. Kha ojāna hili pam, thāda ojāwui church azingli pamda khalei hili, church na kathāda mai nganaomida lei to? Hiliva jong. Hiliya thāda pay chi thāda sāmida leilaga, ithumwui khangateiva facilities jong, thāda katonga free eina lei, ration ranu, laga michi kasā thei, chang sāda maithing kathā ranu, laga ithumwui gas ranu, laga electric bill ranu jong, katonga thāda free eina sāmida lei. Ringphālāk eina thāda nganaomida lei jang. Mai, mai. Ningshi changkhat e, Chakamawui shitkasang member bingnala ojāli ringphālāk eina haimida khalei hi vangla ningshiya. Kha ojāli ina thāda akha ngahānngailui lei. Chiva ithumwui shitkasang sāda khaleibing jang. Mikumo hi pheisā sing, lan sing, jiakhava Vareli malaithui kahai sākapai jidala jang. Laga Varena langsomi thāda ningchāngna yang, mikumo khui langso ningchāngna Bible li hāngpam yang. Kaji, laga mikumo thāda langsolāk kahaiya mi hi Vareli manganairamna da hānga yang. Kaji langsolāk kahai mi hi kachikathāna da hāngpai to laga kathāda athumna Vareli nganaikhavai hi kathāda sākaphāra to? Langsoki jang. Langso kaji hi arui ili hānglu jiakha langsowui haophok khavai hi. Arui ithumwui Bible li Isaiah li kazang thāda kazingrao Lucifer na langsolaga, chuilāk eina pamkhangaiwui ning chi leilaga, kasāwui vang eina ali okathuili chihorā tākahaina kajili jang. Chiwui eina ara langso hi mikumo ithumlila langso hi thāda chi leingasaklaga. Chieina langso hi eina ara i khalatta sāshapa, i khalatta maikā khavai jong, i khalatta ringphā khavai, laga i khalatta thāda hakkhangaiwui jong, ning khalei vang eina Varivarali jong malaithui kahai, athangwui kahāng thāda. Chieina langso kaji hi thāda, Chipiwui eina kharāna da hāngngai. Chipina ithumli jong shichinlaga, chithāda langso khangasakna. Thāda na langso hi ningli rāzanghaiakha ithum Varivarali thāda malaithuihai jong. Ma, ma, chithālāka. Mikumo mirin hi chithāi. Chieina langso hi ara ili hānglu jiakha ishi Tangkhul hi. Hiwui khamataiya akha ishi Tangkhulli thāda shoida khalei hi jong, thāda langso. Iwui eina haophokda yaorma. Ma, ma, thāda. Jong, ithum kathānabingwui eina haophoklaga kashura eina tangda. Katongana langsowui ning hi. Thāda leihaoda, hi eina yur khangateinala ithumli, thāda maleishikhangai jong. Laga ithumli, Varivaranala ithumli maningkachāng. Chikathā leihaohaida, leida leida da, kaji hi. Iya, chithāda phaninghaowa. Chieina ishi Tangkhulwuili, tailāk eina shoida khalei hi langso. Ma, ma. Ila machak akhana chithā, da. Chithā, ojā, iya, chithāda khuingai. Thāngai. Thākha, arui shitkasanga yang. Shitkasanga sāda khaleiya mibing yang. Thāda Vareshibing. Vareshi sāmamānda, thāda Varena mamayāngai. Thāda makaphāli shurthuilaga zatda khalei, kachungkha leida khalei hi. Hikathābing vangva, kathāda khi hāngkhangai lei to. Thāda makaphā sā, Vareshiva sālaga, thāda makaphā apong pāli thāda shurthuilaga zatkahai shitkasangabing chi. Chibingwui vangva, kachithā message hāngmingai to, ojāwui eina. Chieina chang, chi, ma, ara, ngathor ina iwui message lila jong, chi teomeikha mention sākahaina. Jishu Khrista eina sākhangathabingna zatda leilaga, Bethsaida kaho khuili vāshung chieina arui mi khangapeo, mi kaikhana mi khangapeo akha khuirālaga, rai ngasakhavai chi khuikharāna. Chieina Jishu Khristana khulungwui eina ayarli thanshoklaga, ana chi awui machor masorolaga, khikha, chi raikhuikhavai kasāna. Kha mipā chi akha chili hensāda maraikhuimana. Thāda mik chi blur zatlaga jong. Jishu Khristana khi theikhala chieina mi theida lei kha thingrong kazat theiya kajina. Chieina china kahāngva blur zatda lei kajina. Chieina chi Jishu Khristana latluida, apāng chi sāchunmilaga, ara chiwui eina kasing chi, chi theingasaka kajila. Chieina china theikhangasakva ithum Vareshinaobing, ina church lila hānga, iwui lecture li hānga jong. Vareshi ithum church li kālaga Varivarawui ningpam wuklung sāmathāmilu da seihā sālaga ara mashimli ung, chieina ithum shitkasang vātkahaiwui vang eina, laga akhana akha leishi khangarok vātkahaiwui vang eina, pheomi chumi khangarok vātkahaiwui vang eina, ithumli, chithā ithumwui Vareshi chi blur zatngasakkahai. Jong, mashingthu chi. Amingliva khipākhala ara Vareshi maningmana chiva maleithura. Vareshi sāsāra. Kha ithumwui Vareshi hi, the blur zatngasakkahai jong. Chithāwui jong. Akha eina akha yuishi yangshi khangarok jong. Minam khangarok. Chieina blur zatngasakkahai kachungkha lei. Chieina ithum Vareshi kasenga chi sāngasakkhavaiwui vang eina ithum Jishu Khristali, athangwui kahāng thāda jong, latluida Jishu Khristali, ithum wuklungli khuikasang jong, sāchu khangasak jong, Jishu Khristali ithum wuklungli sāchu khangasak chi darkar sai. Jishu Khrista mazangakha, ithum mi kachungkha, Vareshi kachungkhana Jishu Khrista makazanga, Vareshi sāhaoda, chieina thāda tāthuikahai jong, blur zatngasakkahai, ithum Vareshi hi jong, makhaokahai, mashingthu chi, matharthu chi jong, Vareshiva Vareshi sālaga, matharthu chi kachungkha leida lei. Chieina chi Jishu Khristali sāchu ngasaklaga, shengkhangasak jong, athangwui amik blur zatkasak, zatkahai chithāda, maleila jong. Vareshi blur zatkahai mangasā ngasakla. Ara kashinga Vareshi chi sākhui khavai, sākhavai vang eina Jishu Khristali sāchu khangasak, ithumwui lungli jong zangkhangasak chi darkar sai da chi hāngngai. Oh. Chieina hi matailāk eina ithum kathānabing, nala Vareshi kathānabing, nala athumli thāda counseling la khuikhami jong, atam atamli counseling khuikhami la darkar sai da iya chi thāda hāngngai. Ringphai, phai, mashunglāka, ojāwui chi ringphai jang. Iwui hili yangda khaleiya kha shitkasangabingnala nganākhuilaga, thāda ngachei kakhui samkaphang la ngasāranu yang, kaikhaliva sāzā kapila ngasāranu jang. Ithum Vareshi akha sāda kathāda mashunglāk eina okthuira lei ji jang. Chithāda phai, ningshi, changkhat ningshihaira ojāli yang. China iwui khanaowa thāda ngahānkhangai chila ngasāi ajiwui jang. Ojāwui shimkhurli naongarā hili ojāwui taida khaleiya mission hili hi thāda Varena somida, phasā kaphā kala mission chi ungpai vāpaida jang, mathālāk eina Varena zangmida, ungshung vāshungla samphang sāranu ojā jo. Thākha ningshinaira ko ojā jo. Ila ningshi. Shophai sāuke. Ningshi. Cho, cho. Salam sākhuisi yo.